الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou finn gagn lokazion, Allah finn swazir nou pou nou redonn nou prezans dan tafsir Quran. Nou pe etidie soura Ali Imran, e alhamdulillah, nou finn etidie ziska ayat nimero 180. E ayat nimero 180, zis kom enn ti rapel, Allah subhanahu wa ta'ala, linn koz konsernan bann ki fer avar, bann ki pa kontan depanse, bann ki panse ke kan nou pou done dan semin Allah, nou dibien pou diminie. Alor, zot pa depanse, e finalman, seki obligatwar lor ou, ou bizin depanse kouma zakat, kouma al fer hajj, si li farz. Alor, si sa bann ibadat la, nou kit li zis akoz nou avar, nou pa kontan depanse, Allah subhanahu wa ta'ala, inn mansionn azab, pinision dan sa mem ayat la, ki pou fer sa dibien la vinn dan form dife e pou anvlop sa personn la, so likou, zour Qiyama. Alor finalman, lerla ou poz kestion, be ki serti to'nn ramase, to'nn garde tousala? Alor kan Allah subhanahu wa ta'ala inn done, e depi sa dibien la, Allah finn ordonn pou depanse dan so semin, nou bizin depanse dan semin Allah. Mintnan, dan sa mem kontex, depanse dan semin Allah, ayat nimero 181. Li dir, لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. San dout, Allah finn ekout parol de bann ki finn dir, Allah pov e se nou ki ris. Allah finn tann parol de selwi ki ti dir, e ki bann la ti dir, maazallah, bann la ti dir ki Allah li pov. Maazallah, zot dir Allah li faqir. E nou, insan, nou ris. Alor, dan tafsir de sa ayat la, bann oulama finn explike ki sete bann Zwif. Sete bann Zwif. Kan bann la finn ekout verse kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Alor, ayat la, so meaning se kisannla ki pou donn Allah enn bon pre, qarz. Kisannla ki pou pret Allah subhanahu wa ta'ala. Bann Zwif, kan finn tann sa ayat la, alor bann la inn ariv lor enn konklizion ki pa korek ditou, ki mansione dan sa ayat la. Bann la dir, si Allah pe dir, kisannla pou pret nou larzan, kisannla pou donn nou enn pre, kisannla pou donn nou enn qarz, setadir Allah li pov, bann mouselman, zot Die li pov, e nou, nou ris, parski Allah pe rod det avek nou, maazallah. Kan an realite, se enn stil dan Quran ki Allah finn servi, ki sa, dan okenn fason, li pa mean ki Allah li pov, maazallah. Non, Allah li ris, Allah li ghani, Allah li pa bizin nanye, Allah li pa bizin personn, li indepandan. Li totalman indepandan. Allah li As-Samad. Me kifer Allah inn dir li koumsa dan Quran, hein, kisannla pou donn enn pre a Allah, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Allah inn servi sa stil la pou fer mouselman konpran ki gete, o mouselman, se to Rab mem, se Allah mem ki finn donn twa dibien. E si twa, to donn dan semin Allah, alor parey kouma kan to pret kikenn larzan, li oblize retourn twa. Hein, se so devwar pou retourn twa. Me kan to pe donn dan semin Allah, pa panse to pa pou gagn nanye an retour. Kan to pe donn dan semin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou retourn twa plis ki sa. Ou trouve la, se enn stil extraordiner, se balagha de Quran, se bote de Quran sa. Pou fer konpran ki kan ou pe done dan semin Allah, Allah pou retourn ou plis ki sa. Pa panse seki ou pe done dan Allah so semin, li pe al dan vid, non, zame. Me sa bann Zwif la inn mal konpran. E bann la inn koumans dir ki Allah li faqir, Allah li pov, e nou, nou ris. Allah dir, nou finn tande ki zot finn dir. Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya'a bighayri haqq. Li dir, aster nou pou ekrir seki bann la finn dir, setadir seki bann la finn dir finn et note, nanye pa al dan vid. Sak parol ki nou prononse, ena farishta ki pe not sa. Ayat Koran sa, sak mo ki nou prononse, farishta pe note. Zame nou bizin panse ke nou kapav dir seki nou anvi. E sirtou parfwa atraver bann fake profile oubien bann let anonim, e personn pa pou kone, alor nou res safe. Wi, ou kapav res safe dan lizie dounia, dimoun pa pou kone ou sa. Me eski ou pou kapav kasiet avek Allah subhanahu wa ta'ala? Non, zame. Allah li kone, bann farishta pe note. Allah dir sa parol ki zot finn dir la, finn note sa. E osi, o bann Zwif, finn not osi zot asasina de bann profet. O bann Zwif, sete zot mem bann dimoun ki ti pe asasinn bann nabi dan Banou Israil. E sa, nou'nn etidie sa plizier plas dan Koran, inn koz konsernan sa. Sa bann Zwif la, sete bann dimoun, anfin, sertin ladan, sete bann dimoun ki zot pa finn gagn onte pou asasinn mem bann profet. Enn profet ki'nn vinn ver bann la pou ansegn bann la lebien, pou ansegn bann la laverite, pou ansegn bann la haq. Sa bann Zwif la, sa bann dimoun, bann move dimoun kouma zot ete, zot pa finn onte pou asasinn, pou fer shahid bann anbiya alayhimussalam. Alor zordi kan ou pe trouv bann Zwif Izrael pe fer zoulm dan Palestinn, nou abitie dir, li sagrinan ki sa pe arive. Enn madam pa anvi sorti depi dan so lakaz, e li ena drwa, so lakaz sa, so property sa. Hein? Ou larg lisien, pou lisien al atak sa madam la. Ki kalite zoulm sa? E apre, sa bann dimoun la pou vinn deklar koumsi nou, nou bann dimoun sivilize, nou, nou konn, nou koz rights de bann dimoun, rights de bann zanimo. Sa bann dimoun la pou vinn koz tousala. E parfwa, nou mousilman gagn anbete, dir, wi, non, sa bann la bann zis sa. Alor, Allah dir, nou pe not tousala, wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. E to'nn kapav gagn enn dele dan dounia, o Zwif. To pe fer zoulm kouma to anvi, o Zwif. Me pa oubliye, ena pinision dan lodela. Ena pou mor, e li pou koz lor lamor devan la. Ena pou mor, e kan pou fini mor, Allah dir, nou pou dir, dhuqu adhab al-hariq, gout pinision dife aster. Gout pinision dife Jahannam. Kifer? Dhalika, ayat 182, Allah subhanahu wa ta'ala dir, dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Pe fer zot gout pinision dife Jahannam, parski sa se konpansasion pou seki zot lame finn anvwaye par devan. Sa se travay ki zot fer dan dounia, ki zot pa ti sipoze fer. Alor, akoz sa bann gouna ki zot finn fer la, akoz sa bann zoulm ki zot finn fer la, zot pe gagn sa azab la, wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid, e Allah li pa oprim so bann serviter. Sa li inportan. Allah li pa fer zoulm lor kikenn. Allah li pa inzis. Non, Allah li zis. Si Allah pe pini kikenn, se parski sa dimoun la li merite. Allah li pa inzis. Parfwa ena dimoun, kan zot tom dan bann difikilte, zot dir bann parol ki kapav amenn ver koufr, maazallah. Par exanp, "O Allah, kifer to pe fer sa avek mwa? O Allah, kifer to pe fer dominer avek mwa? O Allah, kifer to pe fer zoulm lor mwa?" Se bann parol danzere sa. Allah li pa fer zoulm lor kikenn. Allah, li teste parfwa, e sa bann tes ki nou pase la, get lavi de Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, ki nou pe etidie, nou'nn etidie li dan plizier lang la. Alor, ou zis ena pou gete. Alor, Allah finn teste so Khalil, Sayyiduna Ayyub alayhi salam, enn Allah so Nabi. Allah finn teste li par lamaladi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sef de tou bann Nabi, sef de tou bann Rasoul, Allah so Habib, me li'nn pas par boukou bann difikilte pou kit lexanp pou nou. Alor, nou bizin ena iman lor Allah e nou krwar avek konviksion ki nou Rab pou akord nou seki khayr, sertennman, Se limem ki'nn donn nou tou, e si arive nou pe pas par bann tes, nou aksepte, nou fer fas e nou demann ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. E si se pinision pou nou bann gouna, alor nou bizin demann pardon avek Allah. Parski vreman nou fer boukou gouna zordi. Komie dimoun namaz li pa fer? Rat enn namaz farz, se enn gran gouna. Enn namaz farz ou rate, ou'nn fer enn gran gouna. Rat enn roza Ramadan san okenn rezon valab dapre shariat, se enn gran gouna. Pa al fer hajj kan ena lemwayin, se enn gran gouna. Ou pe konpran? Alor, boukou gouna nou fer. Dan nou koze, parfwa, ribat. Nou koze ranpli avek ribat. Tohmat. Alor, se bann gouna ki nou fer, e Allah, kan li pini kikenn, li pa fer linzistis, Allah li pa inzis, nou fer dwa Allah pardonn nou. Nou kontigne. Ayat nimero 183. Allah subhanahu wa ta'ala dir, الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Bann ki dir ki Allah finn pran langazman avek nou. Se bann Zwif mem. Bann la ti dir a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki swadizan Allah finn pran langazman avek zot. Alor zot dir, nou bizin pa krwar an okenn mesaze osi lontan ki li pa amenn lord pou enn sakrifis, pou enn kourbani ki dife konsome. Bann la ti vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e zot dir ki swadizan, dan Tawrat, nou finn et ordone, ninport kisannla vini e li claim d'être Allah so Nabi, Allah so Rasoul, alor nou bizin demann li pou prodwir enn mu'jiza. Si li resi prodwir sa mu'jiza la, lerla nou pou amenn iman lor li. E ki mu'jiza? Zot dir, li bizin amenn enn kourbani, e apre, enn dife blan desann depi lesiel, e sa dife blan la, li konsom sa kourbani la. Sa dife blan ki desann depi lesiel la, li konsom sa kourbani la. Alor, bann Zwif la dir, fode koumadir, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou montre nou sa mirak la, lerla nou pou amenn iman lor ou. Mintnan, Allah li kone ki sa bann Zwif la, bann la, zot pa pou amenn iman, zot. Zot pena lintansion amenn iman. Kifer? Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pli gran mu'jiza, kisa li finn montre? Eski, imazine, prezant enn kourbani e apre enn dife blan vini, konsom sa kourbani la. Enn mirak, wi. Me pli gran mirak ki sa, se fer ishara ver lalinn, fer sign ver lalinn e lalinn fann an de. Sa se pli gran mirak. Pli gran mirak se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam donn lord a pie e pie marse lor so rasinn vini. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so vizaz mubarak mem ti enn mirak. Ena enn hadith mansione ki kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn al Madina, enn Zwif finn vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e li dir, "Ya Rasulallah, mo'nn amenn iman lor ou lemoman ki mo'nn trouv ou. Lemoman ki mo'nn trouv ou, mo'nn fini amenn iman lor ou, parski mo'nn fini kone kan mo'nn get ou vizaz mubarak, ki se pa vizaz de enn manter." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou kapav imazine so bote, li ti pli zoli ki lalinn, pli zoli ki tou kiksoz ki ena dan dounia, pli zoli ki fler. Dan nou bann leson Shama'il, nou'nn fer sa. E si ou pa'nn etidie li, etidie li, ena li lor nou website, Qadri Academy. Nabi Karim so bote, sallallahu alayhi wa sallam. Alor nou Nabi inn deza montre boukou bann mu'jiza. Sa Koran ki pe desann lor li la, se sa. Samem se pli gran mu'jiza. Me bann la pa'nn amenn iman, e zot pena lintansion pou amenn iman, sa group dimoun la. Alor zot pe vini, zot pe dir, "O Muhammad, prodwir sa mu'jiza la." Alor Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "O Mahboub, dir avek bann la, قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم." O bann Zwif, san dout plizier mesaze avan mwa finn vinn ver zot. Plizier rasoul avan mwa ti vinn kot zot. E avek bann sign kler, avek bann sign kler, sa bann rasoul la finn vini. E osi sa bann rasoul la finn prodwir sa mirak ki zot pe demann mwa. Me zot pa finn amenn iman. Me zot pa finn amenn iman. Okontrer, فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. Zot pa finn amenn iman, okontrer, zot finn fer shahid sa bann nabi la. Nabi la inn montre sa mirak la ki zot pe demann mwa, me zot inn fer li shahid. E ou kone, mank di respe a enn Nabi, li deza grav. Aster fer shahid sa Nabi la, asasinn sa Nabi la, komie grav li ete. Alor, sa bann dimoun la pa ti ena lintansion amenn iman. Sinpleman, zot vini e zot pe koz dan sa fason la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, si vreman zot sadiq, si vreman zot veridik, me kifer zot ti fer shahid bann Nabi avan zot, bann Nabi ki'nn vinn avan, kot zot, e zot pa'nn amenn iman lor sa bann Nabi la? Ayat nimero 184, Allah subhanahu wa ta'ala dir, فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. Dan sa ayat la, Allah li konsol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ou kone Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn propaz mesaz de Islam d'une manière parfaite. Parfe. Nou Nabi, tou seki inn kapav fer, li'nn fer pou sa bann dimoun la konpran. Me, kouma sertin finn aksepte, sertin pa'nn aksepte. Abu Lahab, Abu Jahl pa'nn aksepte. Parfwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe tris, parski tou sa mirak la pe met devan sa bann koufar la, tou sa bann argiman la, nou Nabi so akhlaq mubarak mem, li prezan devan bann la, bann la mem ti konn li kom Al-Amin, kom selwi ki onet, bann la mem ti pe apel li As-Sadiq, kom selwi ki koz vre touletan. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan pe propaz mesaz a bann la, alor sertin koufar pa pe aksepte. Nou Nabi ti pe tris. Allah subhanahu wa ta'ala, li konsol so Nabi. Allah li konsol so Habib, li dir, "O Habib, si bann la pe demanti ou, ebien plizier Rasoul avan ou finn deza et demanti." Si zordi bann la pa pe aksepte seki ou pe dir, okontrer bann la pe dir ou manter, o Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, avan ou finn ena boukou bann Rasoul ki finn gagn sa bann tit la, manter, ma'azallah. Bann la finn demanti bann Rasoul avan ou, e sa bann Rasoul la osi ti amenn bann sign kler, bayyinat, e bann la ti amenn Zubur, bann skriptir, e wal kitabil munir, e bann liv, liv limine. Bann liv ki montre dimoun, insan, kouma bizin viv lor sa later la. Allah so kalam, Tawrat, Zabour, Injil. Se bann liv ki ena nour e hidayat ladan. Me kouma sertin finn aksepte, sertin pa'nn aksepte. Azordi, bann ki pe fer dawa, sa, nou bizin konpran li bien. Kan nou pe fer dawa, pa expect tou dimoun pou kontan ou. Wi, si dimoun kontan an zeneral, alhamdulillah. Me li pa koumsa. Kan, dan le ka de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, tou dimoun pa'nn kontan li. Okontrer, bann la finn vinn so lennmi. Bann la inn donn li ditor boukou. Alor, be nou ki nou ete? Nou, nou pa nanye, nou pa vo enn lapousier anba lipie Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor nou, si Allah inn donn nou enn tigit ilm, e nou pe esey propaz li, kikenn pe dakor, pe pran li, alhamdulillah. E dimoun pa pe dakor, pa pe pran li, alhamdulillah, nou'nn fer nou travay nou. وما علينا إلا البلاغ. Sak imam kan li terminn so kozri, li pa dir, lor nou, se zis pou transmet, zis fer tabligh, hidayat Allah ki done. Right? Hidayat Allah ki done. Hidayat, se pa nou ki done. Allah ki donn hidayat. Me travay dawa la bizin fer. Right? Pa akoz, par exanp, nou pe fer travay din, nou dir, 40% dimoun pe ekoute, 60% dimoun pa pe ekoute, dizon. Oubien mem nou dir dan enn ka kot petet 10% dimoun pe ekoute, 90% dimoun pa pe ekoute. Oubien mem nou dir 1% pe ekoute, 99% pa pe ekoute, pa pe pran kont, pa pe konpran valer sa travay din, dawa ki ou pe fer la. Eski sa ve dir bizin aret fer travay dawa? Non. Pa get komie pa pe ekout ou. Non. Get komie pe ekoute, pe swiv. Sa li pli inportan. Parfwa, sa enn ki'nn konpran la la, li pli lour ki sa 100 ki'nn vini, inn dir wi, nou'nn aksepte, me an realite, zot pa'nn mem konpran lesoz kouma li ete. Nou pa kone sa enn ki pe gagn mesaz la, demin atraver li, de milie kapav aprann. E se sa ki nou'nn aprann avek nou Ustad Qari Mansour. Ustad Qari Mansour, li ena enn group zelev devan li donn leson, e ena nou, Abdul Mustafa, tousel devan li, li asize 1 er tan, li donn so leson parey. Se sa ki nou'nn aprann avek nou bann gran, e se sa prinsip ki nou bizin adopte dan nou lavi. Ayat nimero 185, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, se enn ayat tre popiler, oubien so premie parti la, tou dimoun konn li sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Sak lavi pou gout lamor. Sak lavi, definitivman, li pou gout lamor, li pou bizin gout lamor. Kan nou pran nesans, definitivman nou pou mor. Toulezour pe ena mayat. Toulezour pe ena mayat. Enn zour pou ena mayat kot nou. Noumem nou pou ale. Se enn matter of time, kouma nou dir. Azordi, bannla finn ale, demin nou pou ale. Randevou la, appointment la, inn fini fixe avek Malakul Maut. Se zis ki nou pa kone kan sa li ete. Li kapav dan kelke segonn la pou mwa, li kapav dan kelke minit, li kapav dan kelke zour, li kapav dan kelke zane, me finalman, dan kelke zane, mo bizin mor. Fer koumadir, mo resi al lor planet Mars. Mo resi, mo dir mo al lor lalinn. Eski Malakul Maut pa pou vinn atrap mwa laba? Li pou vinn atrap mwa laba, li. Malakul Maut, li pou vini, li pou tir mo rouh kan inn ariv mo ler. Kan nou'nn ariv nou ler pou nou kit sa dounia la, nou pou kit sa dounia la. Pli gran realite de nou lavi, mo bann frer e ser, se lamor. Sa pli gran realite sa. E dousman, dousman, nou tou nou pe diriz nou ver nou lamor. Kan ariv nou laniverser, nou kontan nou. Me selwi ki intelizan, li plere. Kifer? Parski si, dizon, li gagn 40 an sa lane la, li dir 40 an inn fini dan mo lavi. An dot mo, mo'nn ariv 40 an pli pre avek mo kabr. Sak minit ki pe pase, se enn minit an mwins pou mwa dan dounia. Sak zer, sak zour, sak ane ki pe pase, right? Se enn minit, se enn hour, se enn zour, se enn lane an mwins pou mwa dan sa dounia la. E nou bizin pans koumsa. Hein? Nou bliye lamor, nou. Nou panse nou pou viv lontan. Allah donn zindagi avek bonn sante, nou fer dwa, me lamor inn fini fixe. Kullu nafsin dhaiqatul maut. Allah dir, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." E zot pou gagn zot konpansasion an antie selman le jour du jugement. Zot pou gagn zot ajr zour zizman. Right? Dounia li fani li. Ou kapav gagn sertenn soz dan dounia, alhamdulillah, si gagne, me vre ajr pou gagn sa dan axirat. Allah dir, "Faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Selwi ki finn et prezerve depi dife lanfer. Selwi ki'nn resi et prezerve depi dife lanfer, li pa'nn al dan jahannam. E, "wa udkhilal jannah", e finn admet li dan jannat, "faqad faz", se limem ki'nn gagn sikse. Se sa sikse. Sa bann sikse dan dounia, nou'nn fer lexame, nou'nn pase, et cetera, et cetera. Se bann sikse tanporer sa. Se bann sikse tanporer. Vre sikse se al dan jannat. E dan jannat, ena tou, apart traka, apart maladi, apart stres, ena tou laba. Seki nou pou anvi, jannati pou gagne. Allah fer nou vinn parmi bannla. Me pli gran ni'mat se bann jannati pou trouv Allah san le koman. Sa pli gran ni'mat. Alor, selwi ki'nn al dan jannat, faqad faz. Se limem ki'nn gagn sikse. Se jannat ki nou bizin serse. Se jannat ki nou bizin travay pou al laba. E dounia ki ete, Allah dir, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." E dounia, li selman lobze de desepsion. Dounia, se selman lobze de desepsion. Dhoka, kouma nou dir an ourdou. Dounia, li enn dhoka. Dounia finn desevwar nou boukou. Lamour dounia finn desevwar nou boukou. Nou nafs finn desevwar nou boukou. Nou feb, Allah inn kre nou feb, nou'nn tom dan gouna. Selman pa les li desevwar nou dan enn fason koumsa ki nou bliye nou axirat. Ena dimoun, telman zot inn bliye ki zot ena pou mor, zot pe viv enn lavi san ibadat, san tawba, e zot pa reflesir lor la. Eski, par exanp, nou kontan lamor vinn atrap nou pandan ke nou pe fer zina? Allah protez nou kont sa. Eski nou kontan lamor vinn atrap nou pandan ke nou mal abiye? Eski nou kontan lamor vinn atrap nou pandan ke nou pe bwar sharab? Personn parmi nou pa kontan sa. Alor, kullu nafsin zaiqatul maut. Sak lavi pou gout lamor, e nou osi nou form parti ladan. Nou osi nou bizin gout lamor. Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik pou nou realiz sa. Nou prepar pou nou lamor. Allah pardonn nou bann gouna, gard nou ferm lor iman, e kan ariv ler pou nou mor, Allah donn nou lamor dan Madina Munawwara avek iman. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.